Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Di sisi lain disebutkan, "May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah." Nanigi-nigi Puang Allah Ta'ala melo nawereng petunjuk, maka de'gaga wedding halangi. Wa may yudlilhu fala hadiyalah. Nigi narekko engka to melo itunai Puang Allah Ta'ala gara-gara pangkaukenna, sehebat apapun fakena tauwe, de'to gaga wedding lawaiwi elona Puang Allah Ta'ala. Makanya disebutkan, "La haula wala quwata illa billah," iyanaro fakkeforena pangulutta Nabi Musa. Alhamdulillah, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Kepala Desa Lairu beserta dengan seluruh jajarannya. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Imam Desa Lairu bersama dengan seluruh jajarannya, para panitia, seluruh masyarakat yang tergabung dalam acara ini. Yang saya hormati dan saya muliakan alena iya manenna tomatoakki tudang ki lalenna masigitta, ada alena tomatoakki Pak Baso Surulifu, ada tomatoakki Andi Mahmud, dan tomatoakki iya maneng yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Tania podo Puang Allah Ta'ala, pada lolongeng manekki barakka nennia hikmah ganna iya ammulukeng. Meskipun di daerah yang termasuk salah satu dusun, tapi tempat di mana Allah menurunkan pammase, de' nengka nafaui makkeda akkifa kotae, akkifa maroae, akkifa mapaccing, tidak. Fegi-fegi taggattungngi folekki atinna to pafolengngi pangkaukengnge. Oleh karena itu, kita potensi untuk mendapatkan hikmah nasaba mattongeng-tongengki pafolei iye pangkaukengnge. Yang pertama, saya ingin menyampaikan dan merespek apa yang tadi dijadikan sebagai pengantar baik oleh panitia maupun Bapak Kepala Desa. Sebenarnya ada beberapa inspirator bagi saya. Inspirasi yang pertama bagi saya adalah bapak saya sendiri, almarhum. Dia selalu menyampaikan bahwa harus ko nak maccue akki jama-jamakku, karena salah satu keberhasilan orang tua bila mana anak itu menjadi fattola falallo. Tissaga yasengnge fattola falallo? Yasengnge fattola falallo, kemampuan anak menyamai orang tuanya. Jadi itu missinna tomatoa itu harus yolo nafappada-pada alena, nausaha nafappada-pada alena untuk ratte yasengnge fattola falallo. Fungsinna, sarekkuammengngi iyaro anana'e nissengngi psikologinna tomatoanna, nennia nissengngi anrasa-rasanna jama-jamanna tomatoanna. Kan mega na makkukkue tomatoa de'na nafakkancuni ana'na. Naccanni jokka ri galungnge, naccanni jokka ki dare'e. Iyaro anana'e nissemmi mappacappu di, mappammula massikola lettu makkuliah, tuli mello di matteru, nennia de'gaga perasaanna, nasaba de' nengka narasakangngi anrasa-rasanna tomatoanna. Saya masih ingat ko narenrekka tomatoe lokki galungnge, iyarega biasa ka jokka ko tengnga benni, biasa jokka ki engka nataro fau, engka nengka fau akkoro ko puleni massisi, masoppa-soppani doria dia, aga pappasianna, maga museddinna. Pe mulebbireng massikola na manci paggalung. Makkeda ko mappakkeang rasa-rasangnge, lebih baik massikola, tunru-tunru mana. Jadi itu yang pertama inspirator saya. Sehingga saya tidak pernah menyerah apapun yang dia kerjakan, saya ikuti. Sarekkuammengngi saya bisa merasakan betapa seorangnya bapak itu berjuang demi keluarganya. Tomatoe biasa mabbalu kanto-kanto, biasa ka macce. Biasa jokka mabbalu kopi, biasa ka macce dan lain sebagainya, maggalung, maddare, dan lain sebagainya. Itu adalah bagian dari cita-cita orang tua mendapatkan anak fattola balallo. Jadi seddi PR ta tomatoe musti narasaka anana'e anrasa-rasatta supaya nissengngi psikologinna tomatoanna sibawa nissengngi bijaksanai kemampuanna tomatoanna. Saya dulu waktu aliyah, saya bebas tes masuk ke Universitas Yogyakarta pada saat itu. Saya juga mendapatkan beasiswa pendidikan bahasa Inggris 1 tahun. Saya disuruh memilih, maka de' tomatoe de' itu gaga matu battika na, maka saya pun menggugurkan keinginan ke Jogja. Saya memilih kuliah di Sengkang membantu orang tua, tetapi pada saat itu de' putemme diambil sebagai imam di Atapangi. Pertamanya saya bukan imam, saya hanya muazzin. Baru saya berpindah ditambah tugaskan cleaning service. Biasa kan massering ke masjid Tapangi tette 3 subuh sebelum saya ke sekolah. Nah, selanjutnya saya diambil sebagai imam pembantu, pimpinan remaja masjid dulu, baru imam pembantu. Nah, tiba-tiba ipecah imamnya pada saat itu bukan karena kekurangan bacaannya, tetapi melanggar perjanjian yang ditentukan, minta izin 1 bulan, tapi dia pergi selama 2 bulan. Sehingga pada saat itu saya dinobatkan sebagai imam alternatif. Nah, di situlah mulai karir saya sebagai orang yang dekat dengan masjid, mulai pada saat itu sampai sekarang. Inspirator yang kedua bagi saya adalah engka tomatoatta biasa he, almarhum juga, tomatoatta Pak Congge. Kenapa saya jadikan sebagai inspirator? Kelas sennekka akkimufa musallai orai yang kita lebur itu menjadi calon tempat untuk anak penghafal. Jadi itu anakna matu, anakna Dokter Karmila di kita mange, dia itu kirim anaknya ke Bandung sekolah. Berapa biayanya? Biaya masuknya itu sekitar 25 juta. Lomi nanti anak amat kamu apa. Jadi insya Allah kalau anak-anak tamanang aku matu he, najaji orang kafalakata, apalagi ada adik saya, ada silessuretta, ada Jalil, salah satu inspirasi bagi anak-anak penghafal itu karena mampu meraih prestasi terbaik di bidang penghafal. Nahafal Al-Qurannya dalam jangka terlapor 61 hari, 20 siesso. Nah, semoga ajanna na mappakkoro ittana makkafal anak tamatu pe, yang penting namo siaga ittana. Gurutta itu Abdul Hamid itu hafal Al-Quran hampir 5 tahun. Nappa nahafal, nasaba makkafal tu mappagguru tu. Ndak jadi masalah. Yang pastinya kita berniat untuk menghafal Al-Quran. Saya biasa sampaikan, makkeda namo iratte gelar profesor doktor itu, kalau de' nihafal Al-Qurangnge, nakalamoi fakkafala. Nasaba fakkafala esso ri munri ko najagami afalana, nulle pessu keluargana 10, akkilanna ranaka nafalette lo suruga. Engka naga jaminan profesor menurut ndak? Tidak ada. Oleh karena itu luar biasa. Ko engka nata makkafala kue, tissa memang ini makutu-kutu toni massempajang. Kutu toni tuli mapposae. Makkeddi-keddi toni cedde. Fakkafalani adatta. Engka tu matu gettekki. Jadi itu carana. Tapi ya rata-rata ko fakkafala ananna tauwe, mancaji iyaro na tomatoanna makkeddi-keddi mancaji mapessa ladde. Iyaro nangi makutu-kutu massempajang, mancaji kutu-kutu massempajang nasaba magai. Ternyata mancaji cahaya anakna. Anakna melo doangi ku Puang Allah Taala. Ifa. Alengngi petunjuk tomatoakku, gangkanna sitaru paddoangenna lao Puang Allah Taala. Ya, nala. Jadi itu inspirasi kita, apa inspirasinya Pak Congge kepada saya? Tunggu biasa koro musalle kelas 6 mofa SD nasurona tomatoe makkatoba. Na iro wettue bahasa Ogi lontara. Na de' nabissengngi makkeda aga sambungenna iro. Sikocani, akko sikocani pikirangnge, samanna de' nabissa makkeda aga napura ibaca, aga tono naibaca. Apa mette Pak Congge wettu almarhum makkeda, "Baca mui, Nak, baca mui. Lettu matu, matu." Nah, itulah yang menjadi inspirator bagi saya. Apapun yang saya kerjakan, wengngerang toni pappasenna Gurutta Yahya almarhum, gurunna fakka-fakkata gurutta Abdul Hamid itu, onro nafalanna 30 jesu gurutta Yahya, makkeda anak gurunna, pappada langngona nafala Al-Fatihah. Maga langngona Al-Fatihah, mappakkoro alena 30 jesu. Nafaui anak gurunna makkafalai makkeda, lolo muko na, doddo muko, doddo muko, lettu mua tu doddo e, iyami tu de nalettu kapang leppakko. Masa mamotoro, masoro motoro ki fole tu lo bettu rongga. Soro-soro moi, soro-soro moi. Lettu mua tu bettu rongga. Iyami tu na de nalettu ko napalleppang no akoro hanrunge. Leppang mahal makkoro. Maccerita de nalettu. Nasaba mage? Napalleppang. Jadi itu anakta, amu engka anakta makkeda, we, je dodonna anakku iye, je kutturun massikola, seddi bawang, yang penting tu lebih padoddoi. Nasaba tapadoddoi, mau tak mau mesti lettu. Mengenai kualitasnya, aja tosi tapassangi anaknya. Nasaba ternyata saya pernah menjadi kepala kesiswaan guru bahasa Inggris dan agama di SMP. Rata-rata wita iyaro anak masigga elo, masigga e mega dina siba sukses, rata-rata iyaro anak madodong otakna tu massikola. Nasaba tinasadari na makkeda madodong mettoje kasi otakku mappikke. Masigga sappa jama. Napparolongeng jama masi. Ah, na, dessa kacu yolo malli oto. Dessa kacu yolo botting. Dessa kacu yolo mabbene, mallakkai. Nasaba magai, nasaba natutuki mettu, nafetti mettuani alena koro kasi. Makkeda ya, de ucocok mappikke, de wedding ka mancaji guru. Tilo metto mai fa guru, tapi loka pamega diku, jokke maddangkang. Nalolongeng die. Ternyata jago bale makkali-kali. Yeni na de nulle makkali-kali kasi bole biasa, madega die nita. Sekarang nita die, bulla matanna, nafala maneng. Biasa tu apa koronata? Jadi kongka anakta makkeda, "Padolo lagi sikolai." Aja nu pusing tu sikolana, taro lettu nala jasana, nappa mita kira-kira loi mage nana. Aku makkeda, "Weh, mau tahu ada sana iya makkeda traktor ni, fa traktor ni." Sisa padecengi, fangajengi traktorna, mutelepon anggotamu, "Saya itu loi jama, engka fajjamaku hebat." Nalolongenni die. Mappakumiro, di sana difassa. Nasaba makkumani batena, seandainya lagi-agi elona tena kajajiang, Nabi Nuh musti makessing maneng tujungenna anakna. Naikia Nabi Nuh, nautongani Nabi, namo benena, namo anakna de tu nulle pattuju. Tapi aja tafatturannu, aja to talampai anakta, sedangkan sapi yampi de akkalenna, apalagi anakta kilampai. Jadi lampa anak. Terus inspirator yang ketiga bagi saya adalah alena teman-teman lebiki, Fabbasa Sulalifu. Saya masih ingat dulu, ketika dia naik memberikan kata sambutan, selalu memotivasi saya agar selalu lanjutkan sekolah, lanjutkan sekolah, lanjutkan sekolah. Itulah salah satu penyebab kenapa saya lanjutkan sekolah, karena yang pertama, saya memang merasa selalu kekurangan ilmu. Waseng aleku maccacca, wengkalinga situ maddakwah, ternyata mabella ka pole. Wengkalinga situ ke televisi, wah, hebat pi. Wita sitau wi, wah, hebat pi. Mana ke diulle ratia? Tapi makkeda gurutta, asal melo mukul sappai, musti muruntu. Manjat wajah. Nigi-nigi lellungi, musti nalolongeng. Sedangkan fallewoe, kinalellung bawie, manessa-nessani bawie, mawatang lari, natikkeng matau. Samage. De nafatturennu. Aku cowoi lari seddie, engka goro-goro mania. Iyami na baca anggota, ko lari ko mania, na kalau ngolorangko. Hai, sibuk ni dataro. Biasa, biasa ka macce mallewo. Ya selalu mengikut kasih mallewo itu, dia nggak gampang masuk kapal. Biasa alena. Alena sipattellu ma aku mallewo, pakai nama kapal. Ko Baula, biasa ka sibawa makkarebo, mappammula jembatang, maccallo lettu jembatang ko. Iya manenna no menjadi pengalaman saya, aku mabbicara ka sibawa anak-anak ki kota, nappa de kami semette. Aku tu manenna, manenna jago, kadang biasa tu makkaremo. Jadi dekat, hebat kasih. Nah, makanya biasa tu jokka mattaneng. Biasa kan jokka petti cengke aga, biasa kan jokka mabbalu jalangkote maggolo tau. Kalau menonton tu biasa. Jadi ero nanae nappa kehilangan. Ternyata wita rata-rata tu maloppoiki lalenna televisi itu, ternyata pole ki maneng anrasa-rasangnge. Jarang ladde runtu tau hebat, tau sogi, pole ki sogi memang, engka salah siki masolang. Nasaba mage, de gaga alusunna iyaro anrasa-rasang. Makanya ko manrasa-rasaki lafuttu matoa makkukkue, maressai perekonomiatta yarega maressai kedo-kedongetta, aja tafatturannu. Nasaba narasakan tu anatta, alena cemewani pada-pada idi. musti berkembang. Makanya tugasta seddi bawang, motivasi matteru. Nah, maka salahta ki makkukena. Abu massikola nak, wedding amani berubah keadaannya. Tanya dia mau salah sama pali. Ah, itu nak termotivasi. Aja tu makanya. Ah, aja massikola, maloppo mua safi. Jokka to sika. Tapi jokka giring ki sika. Nah, aja napa kau. Jadi, termasuk Bapak Sulit pada saat dia menjabat sebagai pemerintah desa di sini, alena rintisi iye wehe masjid tahe. Apa yang saya bilang? Mati, loni paloppo ladda lo langkara matu. Magi memang ni, nasaba sideppe ni seddi masigi, seddi musalla, akko ki kotae, iyami nagenna dua masigi sideppe akko maroa ladda ni tau. Berarti de pakata tokkui, lo memang ni pura masigi itu supaya maroa ladda matu kampongnge. Itu pikiran saya. Sehingga saya selalu berpikir, ah, guggokengngi matu iye, nawedding maloppo ki lo langkara supaya lebih maroa daripada lero. Nah, sebelum meninggal bapak saya, esso Juma iyaro wettue, makkedaka to jokkana ta ko pura Jumae, fega koro tolo monroi makkebbu onrong amala mallari. Dessa manaka onrong kafalang amala mallari. Nafadanna ero wettue makkeda punna wasengngi macinnaka, nasaba motoro biasa monro musallae, yang penting aja nasalaiwi onrongnge, nasaba akkuka monro lolongeng petunjuk engka dua cahaya mattajang akkuhe. Pada saat itu dia mendapat petunjuk dari kan matoa-matoae muata sisukku sibawa to ero manrafi-manrafie. Naseng kede engka koro melo tarompo kampongnge, akkoro tujunna tanae. Makanya saya bilang, insya Allah, akko mamase Puang Allah Ta'ala, selepas alena mabbaso, naik lagi tomalebeki Bapak Kepala Desa yang sekarang ini, Bapak Umar, saya banyak koordinasi dengannya. Sehingga alhamdulillah, di akhir masa pemerintahan Pak Baso Sulefu masuk listrik, dena metta, katoni mengawali pemerintahannya masuk PAM air dan rencana toni pembangunan pondok pesantren. Saya masih ingat ada rumah yang saya pindahkan, engka bola masempo-sempo bola kiseka, ini bola seppue, desa lo wali bola, napadama anggota ki habulu focare. Maka dari dia mulai beli bola, Ustaz. Kapan engka? Bola seppu, pitu latta, selinna, 35 juta. Betul juga mite? Apa jokka tona mite, event itu sidalona, 30 juta linna, ternyata massajikka palena, maka 20 na, 7 juta malangi, iyaro 3 juta walengngi poku. Apa? Akkai, pas loki medde, takka pemana tauwe. Loni ki yakka bola, loni ki balu bolai, kada de kada malai. Iyanatu koro, orai, saya wakafkan kalau ada memang pembina tahfiz nanti tidak ada tempatnya, di situ dia tempati. Cuma aku ke nonton nang manu. Aku nulle mitareng mabbali bola to. Ya, seperti itu pola pikir saya untuk mengembangkan, membantu pemerintah desa dan keagamaan bisa berkembang di sini. Karena ini wilayahta secara strategis dia dikelilingi oleh wilayah besar. Macenni, Pambula Macana, Varia, Limpo Majang, Atapange, Lafa-Lafa, Bottolongga, Liu, Gilireng, Munitengnge. Kalau di sini terbentuk pesantren itu, pappada lona matu cahaya lampue, mattappa maneng lo purna daerah. Makanya, kita cita-cita pertama adalah saya sampaikan kepada Ustaz Jalil, binani ndi yolo iye tu anak angke ketonna kampongnge, iye mana matu pertama sebagai calon tahfiz. Bila mana dia menjadi tahfiz, maka namo mabbene de tu mabela. Namo malake de tu mabela. Musti ki matu mau berkembang. Tosi tu nappa iterima ero pole Bima, kan mendaftar oleh mabela, oleh provinsi lainnya. Melo ni jokka kue. Dua kemungkinan ko berhasil ni. Akko berhasil ni matu bisa menjadi penguasa daerah sini, apa nalli maneng tanata? Boleh mawekka nikki, mega na Bima. Nappa yang kedua, asal caui. Pura ipagguru metta, ipakkamana metta, de na metta, rewe lo kampong. Makanya rugi itu. Nampi tu ki Wajo asal engka pegawai acara ette. Masana saya, beneku tarakka ke rumah sakit umum. Saya di Atapange, alena Bapak Imam Desa akki Lawesso. Bahkan jangankan lima wettue, satu kebanggaan bagi kita pada saat itu, apa tauwe lulus ni aga tasseddi taddua, ada lulus yang pasangan suami istri, apa yang lebih pi, nasaba seddi ki oto lulus. Di saat orang berlomba-lomba mencapai kelulusan, kita lulus satu mobil. Maka itu, wah, jaji ni faketa, kamu harus kade, jaji mana faketa kalau mau tuh, tiba mana? Jadi kita saling mendorong. Apa motor anakta, asal engka anak irita sipakkenre-inreng, insya Allah maloppo matu itu. Itu inspirator yang ketiga, alena Bapak mantan kepala desa, sekaligus juga masih menjabat sebagai pegawai di kantor kecamatan. Saya sering bersama di Masjid Nurul Falah Datto, matinulu di Masjid Datto. Nah, selanjutnya inspirator yang keempat bagi saya adalah Bapak Kepala Desa sekarang ini. Nah, dia, yang saya salut sama beliau adalah mendukung apa yang akan kita programkan. Biasa, wettunna de'pa gaga listrik tama ku bebbu iro bolae, dua gense usolangi nappa selesai. Nah, sekalian nama mungkin kena listrik. Asal kalau anu, Pak Beso, bagaimana dengan ini? Maka dapat turuni, patturuni, nak. Sehingga saya pernah mendiskusikan dengan jalan, iya lalengnge. Karena jalan ini saya ingat, wekka dua kecelakaan ammakku, sibattaku, gara-gara lalengnge. Tania gara-gara ero bawang saya konsultasikan. Siruntuk anggota dewangnge, biasa upada, wedding ka pattama lerung. Makkedai, insya Allah, sebenarnya natajeng wettu lappai marakko-rakko. Tapi tenneloreng Puang Allah Taala, de'pa naleppe timue, mangolo sibarang. De' marigaga. De' marigaga. Seddimi wappaseng apa kalau seddina mengerang. Sebenarnya, de'pa ya sempat sebenarnya utaratte maneng ero paddissengeng wissengnge, jadi ko wisseng kekuatanna, meloka mabberangi ku paggalungnge. Tania podo paggalungnge pallolongengngi makkeda tongeng. Nomor seddi. Kakko to maggalung tilele pakkanre-kanre. To? Yalengngi racung, de'pa natuddu pasa nakenna memeng ni. Nakenna salangkangnge, pabbuai panrasa. Nakala dompe, wangka tona aga cula-cula makkukkue cula-cula plastik, ai, heba ladde. Pake tabung. Muracung yase. Nataro iya nyawana kita bunna yawa. Ade natanya anu racung jeru anu racung lima-lima pake cala. Racung lima-lima mana jaji. Natanya jadi tameddui. Nah, makkeda anre gurutta, ternyata ino sebenarnya itu tomatoatta riolo. Pajing-pajing mofi najokka. Asal loki mappammula, jokkani riappammulangetta, neki aja lalo gaga cedde, solangi atitta aja lalo cedde, engka lasa ati totto. Asalna loki mappammula, tapi makkukkue dena ga tau mappake ko abine, tapi sikessi-kessinna mappammula ni makkukkue melo ni matana, tapi membengan atau melo ada matana. Asal magai dengan berbagai pertimbangan. Pada-pada matu naseng poso, yampori seddi itu sikarung, ternyata wekka pa nampori patakkarung matu. Wibali patakkarung, yappa kejadi pada-pada mi, matedde nyawa ko sitanang. Nah, iro to riolota, aku loki mappammula, aja lalo to mapeddi ati, aja lalo to masere ati, aja lalo gaga engka mampa-amparekki, ko tepalami di bene aja tu makkappara-makkappara, karena meloi ifasitaru niae ki appammulang. Nampi tu tauwe ko le mappammula diolo seakan-akan maccuku-cuku. Detto tina fenyamengi nyawana, makkeda tauwe nanigi-nigi to masere ati lo mappammula, nampi naissang masena, gilinni miti rojanna bali galunna. Jemmekko batena ibu, mappammula mappammula. Tajengiwi nanre pakkanre-kanre itu tanda. Nanigi-nigi jaru-jaru ati mapaccinna ri appammulangenna, ijaru-jaru to aga najama lettu ri cappa. Jadi padecengi atekkatta. Iro yang pertama. Yang kedua, asal mattanaki aja mettona na olokolo tataneng, akko pale nalai, nalai dalle'na, tapi niakangngi tanengngi taneng-tanenna suruga. Aga taneng-tanenna suruga, sambil jokkaki, sambil pammulai, akko ditisseng makkeda jappi-jappinna, baca bawanni, subhanallahi, walhamdulillahi, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Akko yengngeranni makkeda kapakkanre-kanre, nappa makkedaki, la haula wala quwwata illa billah, de'gaga ulle, de'toga fangulle, temmakkulle makkanre mala kutanya elona Puang Allah Ta'ala. Tafake na? Apa makkaleganni tu matu siaga ibu dan rewe. Ya, jadi tanya tu telloe, ana mode ce, de mega ladde. Apa biasa kuruntu, nappi nabaca madongengnge, Pak Imam, pa macakku di panting. Lagi pura di toko. Ada tu telotteng, itu kan. Jokka nikro, kepada desa monrang. Betul, Pak. Jadi itu sekilas ya, dia mau terutama ki hikmah. Jadi saya, la ilaha illallah, 25 menit. Sininna tomatoakku maneng ke hadir. Terima kasih kepada Kakanda mengundang saya untuk memberikan hikmah. De'to malampe matu hikmahku, tetapi banyak yang menjurus kepada hal-hal yang logis. Ya, aga fassabaranna? Di pammulang. Aga fassabaranna namaroai ammulukengnge na merajae? Maka de, nakaje beda, beda metto. Asal mammulu mega tau, akko meraja kurang tau. Doki pada. Yang pertama, icau filosofiwi merajae. Akko ammulukengnge engka filosofinna. Makkedai, pada tottellonna lao ri masigie, tu marengkalinga deceng nennia ada fangaja, nacceccu fangajae pappada ceccu'na bulu-bulu awoe ri burae. Namadeceng fabbanuanna siama-ama pappada sokko bampae. Siama'na malunra makessing yanre, apalagi ku engka lasunana. Aga senna ro? Ha, kado minta. Nalebuseng kampongnge pappada lebusenna ittelloe. Malampe umuru temapparentae, mabbija olokolo'e, siama-ama to megae, mattuju laleng anak mudana, kallolona, anak darana, gangkanna majjelli tu saliwengnge. Muttama tauwe temmessu, yasengnge muttama tauwe temmessu, akko makkunrai anak darata kuhe, nagettang lakkainna lo kumaihe. Akko kallolo mabbene, nagettang benena lo mai. Iyaro yaseng kampong mutmainnah. Masyarakat yang subur. Iyami sebenarnya de namakessing dupa-dupata, tanah-tanah taga, cuma tatanannya yang belum teratur. Biasa kan mega nebburekki ambu-ambu mabbaso. Akko de nebburekki, itu sebagai contoh. Akko engka dita tabu-tabukki, manyameng ladde ko kurang sisero mani asewe da teppangka ambu-ambutta. Nappa jaji si asik. Coba ko kurang dua sero mi bawang teppa de jaji. Magana lesu kau. Nah, jadi itu seddi to percontohan ro. Nappa ternyata ko engka tebutta mengettawai, manyameng ladde kembangkan olokoloe. Saya tidak tinggal di sini. Urangsangmi ke bagaimana caranya kita bisa membangun bersama. Engka kumandi boleh, buru kandang bembe, buru kandang sapi, buru kolang, supaya bisa merintis perkembangan usaha. Witeki Jawa, yo bolana ni tauwe nonroi duppa bale. Duppa bale. Mega beruntung. Monri bola cedde bawang, mappela bembe, mappela sapi tauwe nakemba desa mega sapinna, tetapi manakka sapi lewa loppona hammarae, 1000 mana kilo lebbi. Aku ini 40 sapitta, depa kali 500 kilo. Mage, amegangenna mi. Akki Jepang, dega makarana tauwe, tapi akki lantai tellu monro maggalung tauwe. Nasonti asena tauwe, gangkanna malleppi wekka tellu pa gabata, beretta nappa pada loppona, gangkanna messu juga televisie, hand body buatan beras Jepang. Di mana kaga beras la, beras la langka? Nasaba biccu-biccu ladde mi, diampo mi. Narekko ampo, biccu wisanna, madodo rendimenna. Nalisimpu padakkangnge pole Sidrap. Nasaba Sidrap mattanang maneng di tau. Nasaba de si nulle mattanangnge, la ilaha illallah, traktor si nafattanang, hebat memang tau. Engka si uruntu traktor makkukke nasaba akki Tanete, boleh maccarama, nasullei maneng ni masinana tu arua PK sitengnga. Nasaba cani lolo, nasullei si tauwe 6 PK siba 7 PK, mammodele lopi sibanna tauwe, wallai walessina. De si natallemma, mawasi. Nah, hebat toji di ogi sebenarnya, makurang alami. Seandainya ko engka dita melliki las, melliki ala, natukang mana matoki. Iyamiro Jepang mati lengkap bahanna, loi melli ke bahanna, loi alana engka jadi dijaji pakena tau. Nah, jadi iyaronna filosofinna, iyaronna to mammau nampi maroa daripada merajakan engka filosofinna. Iyaronna to tello engka tello di masigie. Marengkalingani ada fangaja, maciccani kuro mappada kiburae. Nappa matu rewenni matu, pada rewenni pole burakka. Tapi ko iya pada reweki giliki mite buratta. Nasaba jakka mana cappu di tellona, tasesani burana, mafanrasani Fa Imang. Intona gaga tello datorongeng. Maccempa di burana. Gaga. Paseppuni manyameng-nyameng mammulu tu ikrong tu tello. La ilaha illallah, burana mana torongka. Makanya ustaz, pada lesuni pole buraka. Aku reweki pole tu burata. Biasa ko mega ada bura, nalampuni ki masigi. Nappa medde manenni, nala tellona. Biasa metu aga tellona mi nala, namu paccodona na tello tu. Ala besibuk ki bahasanya ro. Jadi, itu filosofi yang pertama. Filosofinya yang kedua, kenapa maulid itu lebih maroai karena di dalamnya ada kebahagiaan. Tissaka Abu Lahab, katu kilana Quran, tabbat yada Abi Lahab wa tabb. Itu Abu Lahab amurena Nabitta. Tetapi ijamin tama ranaka. Padahal pammula-mulang mario ladde tu najaji Nabitta alena. Ipadahal makkeda jaji anuremu, jaji anakna Abdullah. Makkeda, "Wih, rio uppa," iyaro pembantunna makkeda, "He, nasaba gara-gara iko padakka makkeda jaji anuremu mario laddeka, makkuke tanyaro pembantu. Makkuke wallepessanno." Yasengnge hamba riolo, hamba sahaya, agi-agi digokengngi, namo iye sideppe halala to. Tapi makkuke de na wedding. Manengka mani terjadi ki Malaysia, ki Arab Saudi, manengka Indonesia, nadara jokka loleang anak-anak tellu. Nasaba ibalu ikro. Nasaba dessa melalui anunna TKI Indonesia, nappa penyelundupan jokka lettu ikro fusa. Isuroi mancaji cleaning service, de nisseng mappelae, nasaba fassering adidi mi ki bolana. Isuroi mannasu makkebbu spaghetti, burger, de to nissengngi, nasaba nasi goreng matu nibbu ki bolana. Isuro duppai to bole, makkeda, "Good morning, please sir," bahasa Inggris, yarega makkeda, "Ahlan wa sahlan." Ala dessa ka makkeda, "Tamaki Puang." Degaga, terpaksa kandetto linrona mabbuccu. Takkappo anggotana, "Wih, engka seddi jena muka-muka Indonesia, macantik ya anak dara moe." Makkeda, "De aga, tongenni macantik tapi de sisa kanappu." Makkeda mau seddi ku welli bawang. He, welli. Ibaluni lo makkunrai ki Indonesia, pole Indonesia, mancaji di budak asenna. Gangkanna jokka koronangi aga igokengngi. Dessa na madosa menurut nero nasaba anu nalli. Ciring rewe ki Indonesia, nalareng anakna tellu. Lettu ni ki Indonesia melapor. Mappakeka, degaga mulle tulungi karena statusnya budak di sana. Makanya ko kalau jokka luar negeri, khusus ki bahasa Inggris yolo. Mana ke bahasa Inggris itu kro? Saya tenang. Jadi, mario ladde hari kelahirannya. Tanya bahwa Abu Lahab mario, namo lino mario to. Bahkan onro riona taggottang kedo taraya kita namakka ki Ka'bah tellungngesso tellumpenni gangkanna maruttu-ruttu maneng berhalana kafire. Bahkan engka api, apinna bangsa Majusi penyembah api lebbi 1000 taung de nengka nafedde, pas jaji Nabitta matturutu fedde. Onro mendukunna lino. Jadi salama tu ibaca mi salawa'na Nabitta, namo tu tanae mappuji tu lokkidi. Iyaritu passabarenna makkeda ala agi-agi lo mufugau, aja lalo mallafe massalawae. Nasaba naiya salawae, Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," pammase ri sininna alang. Ajeppui mi bawang. Iyamitu na de raja ku de tamateppe, sedangkan idi bahasa de tamateppe lebbi mi tau. Biar teppaki. Terus, sementara akko amerajakengnge, wah, beda perintah ri lalenna. Akko maulu manessani, engka tello, engka sokko, manreki. Tosi ku mameraja toe, sade-sadaki noko. Nasaba tentang sempajang, tadi apa sempajang? Cak juga sini. Aja itu ku mameraja deh, mari. Pasti di matu nasingkutu duha ustaz. Makkeda nigi-nigi dina sempajang, majeppu na mati, reppa-reppa ulunna, lettu antu, wih, bedina. Rekko reppa si, makkeda si memang. Rekko pura si, makkeda reppa si memang, wih, bedina kan. Gangkanna cocok mameraja. De to naseng tello, beppa mi, nakan apa cekki kula. De to di meno, de to di meno canni. Gangkanna pidato iya, asal mameraja tauwe, nuassamangi ana guru temme. Biasa napa temme ta 15, tuttu mana mabbaki, tuttu manu mallebu. Biasa ta 15 manu mallebu ku sigie. Nanre mana ne makkunri. Amake be manyameng ladde to jokka mameraja pede, namo mameraja ki to mana barang iya. Masana matu iye he, mammoluki si matu pidato, saya pilih tanggal-tanggal tua. Karena engkana anak guruku melo manre lebbi 12. Engkana makkeda, "Bung, wedding ga, Bu, dua manu iki, anak kamu telluna?" Nasaba namuji ladde teri manre, makkedai, "Ustaz, wedding ga, Ustaz, iro manu ira-ira memang ni?" Naka iya, nasaba langsung ni genta ko lettu kui, wai, simutturo te kero ko guru manre benana. Itu salah satu trik panitia untuk memancing masyarakat hadir. Sina teman-teman lebih keng rangi, saudara-saudara lebih keng ke rimasiri Allah Ta'ala. Itu matakko tuda? Apa matakko gitu dah, matakko-takko to, nasa ditettong. Amulukengnge, padakina, tanya hukum. Biasa tu natu madosa ko de mammolu. Tapi karena biasanya seakan-akan sama tak kakinrengan ko de mammolu. Tapi amalukengnge adalah sebuah momen. Yasengnge momen, wettu-wettu madeceng, kesempatan siruntu-runtu paimeng. Iyaro mammula tonriolo engka mopi, engka maneng mopi tita. Pasti engka nakapang degaga, lele pammasena Puang Allah Taala. Mungkin tonriolo, mungkin yattakung engka mopi barana, jadi kesikan. Iyatu fungsinna ko to mammoloke. Sibawa nawa kutanaki paimeng. To pole tega katu? Mengapa kita mita we, mita macantik ladde sama tanya to pole kue? Makkeda to kui matu yang nulle natambai beddana tu. Wah. Jadi, iyana kessinna ko to mammolo siruntu-runtu ki memang. Oh, pole lo makka pole ye, pole lero pole ye. Aku siruntu ni bayi sangadi, inna sombola la cabbiru. Aku siruntu kabar sangadi, dena cawa lo kini keteng cawa jadi sa. Nah, seperti itu. Ini adalah sebuah momen. Hari ini adalah tanggal 19 Rabiul Awal 1444 Hijriah. Utanaiki, itu Maulid adalah ulang tahun. Aku makkukkue ulang tahunna Nabitta, ulang tahun kesiaga ni. Terpaksa massappa kisah. Ternyata itu 2022 Masehi adalah penanggalan untuk Nabi Isa. Nabi Isa. Sementara iyaro 1444 Hijriah. Yasengnge Hijriah, allekkeng dafurenna Nabitta kita na Mekkah, jokka ki Madinah. Jadi makkedaki, "Ih, siaga udah najaji Nabitta atau mammolo he?" Biasa ulang tahun ananae, itaroi beppa, kiasana beppana nomoro. Makkeda, "Happy birthday to you." Nah, penuhi ni kero angka 7, berarti 7 taung ni anana. Tuh, 27. Hah, tanya anana iye, 27 itu matuae. Toh? Ah, sedangkan Nabitta, bega, dessa kawita ta anu ke, noki tanggal kelahiran Nabitta he. Siattaung ni. Siaga ni to maka jajinna Nabitta? Tekku carane rissa, iyaro Nabitta mancaji nabi pada umur 40 tahun. Sa? 40 taung. 13 taung Nabitta maddawa ki Mekkah. Nappa malekka dafureng. 40 tambah 13 taung, 53. Nah, iyaro Nabitta malekka dafurengngi pada usia 53 tahun. Akko meloki misseng ajajingenna Nabitta, 1444 itambai 53 taung, mancajini 1497 angka jajinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebbi ri 1000 taung. Mana engka yaseng kesiaseng mammaulu, engka yaseng barasanji, 100 taung engka matena Nabitta, megana tau takkalupa. Namu itanaiki makkukkue, niga sanna sappo keduana Nabitta? Masa masih isseng. Niga sanna sappo sanna Nabitta? De nissengi, niga sanna artis Korea ku matama, apa nisseng? Film aga makkukkue paling laku ku pada mageribi, napa nisseng? Niga piara Nabitta, niga pasusu pambulangi Nabitta, niga yaseng Halimatus Sa'diyah, de nissengi. Mappakkutoro riyolo makurang missengi Nabitta, lettuki seluruh negara di dunia, makanya para khalifah makkebbui lomba. Makkebbui lomba. Iyaro lombaewe makkebbu kissah. Kissana Nabitta. Gangkanna iparessani kissana-kissana, engkana tau juara seddi, tapi de napole alau langkara. Udah pegai, yasengngi Abu Ja'far, pole ki seddi kampong itellai Barasanji. Makanya itu Barasanji tanyatu asebbo, tapi aseng kampong. Kampong Barasanji asenna. Juara seddi Abu Ja'far. Makanya nasaba juara seddi Abu Ja'far, ikirengngi ero kitta ke berbagai pelosok dunia, tapi dena berarti iya mero bawa, mega sainganna. Jadi aja taherang, baja sangadi engka modele-modele Barasanji, modele lain. Nasaba mega memang sebenarnya, cuma iyaro dipakewe juara seddi pada saat itu. Jadi jangan kita merasa berkecil hati. Jadi pernah saya udah mulai lita, udah mulai memang itu nasaba itu dasarnya. Tapi dia nama rigaga. Jadi itu Barasanjiwe, ki keyakinanna Barasanji, tanyatu baca Quran. Sebenarnya dessa natu madosa pusara teppui, lemmi bettuanna. Aku makkeda kuro, Abu Ja'far al-Barasanji, napa makkedaki Abu Ja'far al-Barasanju? Di apa biasa ba, di apa biasa kampung Barasanju? Barasanji mi. Makanya perlu ti fedeceng teppunna. Maka ustaz, aku masarere wetti-wetti ke dini baca mana Barasanji. Wetti. Nasaba kissa miro, yemi namaja, aku dia pernah lettu seddi fattiri, na nabaca ni yolo tentang ajajingenna Nabitta. Dia pernah lettu, na pernah bahas tentang Isra Mi'rajna. Falettu kita seddi, aku selesai ni yolo maulidna, pada siap tanaki Pak Ustaz atau ki Pak Imam. Gak kufega kissa maulidna Nabitta kue. Aku ma mampinri tojaki namo ibu dibaca. Aku masana ke menre bola baru engka mappamula ibaca. Aku ke tau melli oto baru, amera cakang ibaca. Nasaba iyo tosi na Nabitta mammeraja. Apa kero maksudna supaya de namaladdeki tappancing gure kebiasaangnge makessing ko engka paddissengang nattama. Jadi yuwe taccede-taccede menjadi masyarakat yang cerdas, beragama. Meloki ga utanai, biasa ko to makkeda, "We, bo, ko wita ero tania selleng, tapi lewala ada kasi nampena." Biasa kita. Iyaro anu kuro, tongenni tania Puang Allah Ta'ala sompa, tapi ko lampuna, bah, lewa lampuna. Cineki sengka, asal ni sekuro abbelle siseng, cari pinreng ko. Maka memang ni, amal saleh, tapi ingat, napparengngerangi Puang Allah Ta'ala, tania amal salehna tauwe passalamai, akku idi sellengnge, pada-pada mukki bahkan nacau kessiki tauwe, nasaba nacau laboki tauwe. Tapi engka seddi aya, engka seddi aya yolona, iyana yang menentukan. Saya mau ngambil dari surah Al-Asr. "Wal asri innal insana lafi khusr, illa alladzina amanu wa amilus shalihat." Manengka amanu yolo nainappa amal soleh. Nasaba itu amal soleh taggattung kita teppa tau. Ateka'na tau. Maka ateka'na tauwe mappakkutoro fungsinna amala'na. Assalamannia karena Allah, sininna pangkaukenna appala maneng. Tapi ko nallo fite ma bismillah, pada-pada mi siagi-siagi nalolongeng suku tommi tu. Ya, aku bangsana magalukki 100 karung iduppa, yarega 30 karung iduppa, itu mi tu ba 30 karung. Tetapi aku ma bismillah mungkin dipammulai. Tongenni kapang 30 karung iduppa, tetapi sininna resota maccenne, mattaratto, massalaga, mappinri dan lain sebagainya, ternyata appalang maneng ri simonrinna Puang Allah Ta'ala. Toh? Jadi, iya, ero pasilengekki to mega amala madecenna to mappedecengnge, pole kito atekatta, padecengnge atekatta. Saya kira, wih, macawe na 40 menit. Ceramah, CDP. Makkedai Puang Allah Ta'ala pada-pada nabaca nangi ustaz ta, saya ingin menjabarkan ini. Makkedai, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah," iyaro Nabitta mancajiwi uswatun hasanah. Orang yang menjadi teladan nennia kecurang madeceng. Tapi engka sambunganna aya'e. "Liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira." Tellu. Assala meloki lolongengngi iya tellue, nomoro seddi, loki lolongengngi riyolo Puang Allah Ta'ala. Loki lolongengngi esso ri monri. Loki gaje madeceng esso ri monri, Pak, Bu? Loki ga? Feta lebbireng manrasa-rasa ki lino daripada manrasa-rasa esso ri monri? Maka dia lebbireng Ustaz manyameng ki lino, manyameng to esso ri monri. Wah, itu masoli, itu masoli. Masoli. Akku bale loki lolongeng ero ke gocine, gocine. Loki lolongeng riona Puang Allah Ta'ala. Lottoki lolongeng esso ri monri. Nasaba itu esso ri monri beda lino. Akko jokkaki Malaysia, akko tiwiki di rupiah, laku ga? De nalaku ta? Aga bale laku? Ringgi. Ko jokkaki Singapura, laku ga rupiah? De, aga bale laku? Dolar. Mappak moto esso ri monri. Tania waramparang, tania fangka, tania galung, tania safi, tania bembe, ititta makkukkue. Tania rifake, tapi aga? Amala madeceng. Amala madeceng. Jaji, akko mega safitta, mega galutta, mega gabata, malola karatta, usahakangngi iyaro engka cedde lalenna supaya ilolongengngi riona Puang Allah Ta'ala. Pappada-pada iyaro na to fakalungnge, mabbismillah ni, loi nonno mappammula. Nappa yang kedua nabaca ni tanda-tanda suruga. Yang ketiga, assaloni duppa gabata, tengngerangngi. Akki maro mega tappasalai. Assala engngerangngi, loni duppa seta, nappa iyaro yolo tannia pammulang, aga wedding tagokengngi namario Puang Allah Ta'ala yolo. Aja sangka. Bah, luppaka matu 100 kali. Ha, dona pessu motoro. Sari yolo, lo. Niaga yolo. Dona ro matu pessu cedde, dona ro pessu sekkekku iya taungnge, insyaallah. Insyaallah lolongekki matteru amala madeceng. Terus yang kedua, asa meloki lolongeng esso ri monri. Yang ketiga, ko meloki kutu carana, de naleppe farengngerangi Puang Allah Ta'ala. Wa dzakarallaha katsira, biasa tu kuburki massempajang, maka lagi tu, "Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati." Aku de tafala, tak kena ki faima. Farellotta iki Puang Allah Ta'ala. Nasaba aku de tellaui, de tu nulle tololongi. "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati." Aku de tellaui, wakkitolong de tu leppapole. Aga bettuanna ero? Puang, tewerekka ati, sarekkuammengngi tu macenning atiku marengngerang ku ridi. Efa tawerekka ati sukkuru, nennia efa tawerekka ati maceddi tegi padecengi bateku makkasiwiang. Iyello mettoku tu, assala de nengka tellauwi. Ai, aga tu? Massempajangngi naleppuni lantaiye, nalellunni kappalae. Misalna matu pura massempajang, ya. Pura massempajang, nasenni alena heba, nasenni alena jago. Magi de nellau Puang Allah Taala. Padahal assala puraki mabbere selleng, engkani tu Puang Allah Taala macawa-cawa sebarisang mitaki tu, macawa-cawa ni mitaki nappa mattoling. Aga tu nellau ye? Aga nellau iya aku iye, wih, rio ku mitai, tapi biasa engka tau purana mabbere selleng, lupa na masuk ke kono tau. Wah, liwa tu iye. Segeppa. Jaji, makkedai, na makkedai je Puang Allah Taala, Ustaz, assala purani massempajang. Apa riberi lo ki linoe? Hei, biasanya sempajang memang lettu ko puraki mabbere selleng, tapi anggotana sempajangnge engka yaseng sikkiri, engka yaseng paddoang. Malah kemalu anggota, coba digere kui di jokka ki massiara ki bali bolata, tellu ki siba, nappa di ba menre manre. Maka tenang nyawata, aku de nata, aku tenang nyawata di tole anggota, jaga de ki anggota itu. Ko jokka kita fange, iya anggota ini, iya tau, menre kita fange. Jadi sappo, ah, jampa. Sekali lagi tafange, tama lena mare coto, dia di sebuah mata sedih. Engka sibuanna sempajangnge, zikir dan doa. Iyaro sikkiri idi bawang, gangka pegi-pegi yulle, yang penting engka bukti parengngerang Puang Allah Taala. Iyaro paddoangnge, aga tapparelluang? Aja na tabaca maneng paddoangnge, Rabbana, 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 campur Rabbana, jadi sebetulnya. Namo siddi Rabbana, Rabbana atina fid dunya hasanah, tapi terima tafakkur ki, mammekko ki, mamennyek ki. Ada buah. Ternyata anakku saya nandaro, Puang. Tanya bodoh, lolongeng matu, lolongeng matu, marittu matu, kasi ladde, Puang. Eh, Puang, karo kasi sapikku ro samana, jadi temattampu di bawah usaha, tapi ini itu bisa, Pak. Bisa bebuana, tanya bodoh, kena lampu sapikku. Mappa, karo carata mi, doang. Aga, aga, ya, mulai jerti, lo, Puang Allah Taala. Nappa tatutuni, Rabbana atina fid dunya hasanah, nappa ikiringeng salawa. Biasa itu rampengeng to, makkeda naiya paddokkona paddoangengnge, iya kana riaseng paddoangeng seddi paket, akko nadokko Al-Fatihah. Iya tu massebarenna kuyoli Pak Imam mabbaca, nabaca surah Al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Paddokkona yolo itu. Monri matu bisa ngarasa nappa loe. Paddokkona yolo. Akko purani nabaca, nappa ikirinni nasaba ati mapaccing mappakarewa ale. Kau menawati na Allah, ibu akasi, ibu akasi, ibu akasi, apa kero? Nainappa ikiring, asal purani jokko ikiring itu. Loki melliki online ya, nakiring tu COD, nakiring tu. Ah, ikiring tu ni, aga pakkiring nama dagangnge? Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin. Yarega makalaki wa sallallahu. Yarega makalaki Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lettu ni tu paddoangnge. Na nigi-nigi to mello doang de'ga salawa'na. Makkedai adanna gurutta fattasawufu e, taggattungngi paddoangenna antara langi nennia tana. Iya pada lettu paddoangengnge, akko napalettu salawa. Nappi tu kutu mello doang, dessana to mello illo sembah, ternyata engka tarattena. Karena itu, mappammula essoe, mappammulani mannawa-nawa madeceng masa depan. Carana nawedding berkembang idi anakta maddimunri. Terus yang kedua, kutu mello doang, atau ngettoki mello doang pakkarewa ale, tapi ngerangi paddokkona. Al-Fatihah, napalettu salawat. Mega ladde macenda urampengki nikia, doni tama wettu assarae. Saya kira, taroni ria dena mega ladde urampengki, nasaba aku mega ladde, iye, namo cappu lettu magaribi itu cappu bahangi. Tapi yang kami cedde, iye, namo ni matekko ki tudang. Idi matekko tudang, iya matekko tettong. Pada mana ni kan, pasiddi. Mandomiki. Pasiddi. Idi naturungi ni fusa, kata naturungi fusa. Ale fata, ya anrokiku. Nah, insyaallah, kumatu purani mammulu, akko pale engka yanre-anre, alhamdulillah, ngarangki ma bismillah. Na nigi-nigi tau manre de na bismillah, majeppunna akko engka lasanna ero anrewe mancaji lasa ki watakkale. Ternyata itu bismillah siba doa sebelum makan, iyanatu pateddengi mosona anrewe. Sengaja ipake jari, ternyata iya jari de natama ki timu, ancuru memeng ni. Oke. Makanya itu jariwe assala puri gessa nanrena nappa itaro, engka to nanre de gessa, masikka mawari ero nanre puri gessa, nasaba engka mettopa ancuru lagi. Nappa yang kedua, sedangkan wai pura nataliti Jepangnge, najappiwi siddi ulama waiye, na dua rupa wai, siddi wai pura ijappi, siddi wai de. Iyaro pura ijappi ternyata lain metto berubah kandunganna. Berubah kandunganna. Makanya itu koto, pura doki manre dodoangi anre-anreta, berubah tu kandunganna. Mancaji mappedeceng, akko engka lasanna de nappalasa. Apa ko de? De nengka makkeda, nama makkukkue Ustaz itu je nako malasa, lebbi na 30 taung. Ternyata maddeppungeng itu lasae. Lopi matu mate, nappa ikotomporaki maga seddi, nappa nakeddeng. Pas jokka-jokka matu lo peddi anrukina, siterru kejina, kafe, de siseng nulle jokkai, de nametta innalillah. Samagai ternyata malopponi, malopponi lasanna, napaddeppungengmi. Makanya, asal terima kasih mete kata, insyaallah terima kasih maringa orang kereta. Sekira inilah yang sempat saya sampaikan, dan amanah yang kedua, kita akan berdoa. Tapi doa itu ada dua cabangna. Biasa kita cabang, cabang colokan listrik, engka colokan dua, engka colokan tellu. Paddoangnge colokan dua. Engka riaseng